Estimaes militantes, compañeres y compañeros d'Aína. Queremos tresmitivos, per aciu d'estes pallabres, delles reflexones y una propuesta abierta qu'a la xente de la Mesa Nacional del partíu paeznos interesante. Con ello, queremos abrir una nueva etapa na que participéis y ariméis el llombu, como venimos faciendo nestos casi 2 años dende qu'entamemos el procesu fundacional. Aína surde como un glayíu ente la orfandá política del espaciu asturianista, feminista y d'izquierdes nesti país allugáu ente montes, mar y ríos. Analizamos y cartografiamos la falta de referentes que posaren la so visión sobre esta tierra. Y arremangámonos pa, ente cientos, armar una organización qu'aínda dio pocos pasos, pero diólos con reflexón, puxu y altor de mires. Agora, 3 meses de trabayu políticu, d'alderique, de tomar decisiones importantes y de dotanos d'una estructura organizativa soberana y soberanista, creemos que ye la hora de dar un pasu alantre. Nun ye abondo con tener fixáu l'oxetivu d'algamar cientos d'inscripciones pa facer el Congresu Fundacional. Nin ye abondo con tener aldericao y aprobao democráticamente unes ponencies polítiques y estratéxiques. Nin lo ye tener formao estayes de trabayu d'alderique o armar conceyos llocales pa soleyar posicionamientos sobre lo que nos esmolez en cada pueblu, villa o ciudá onde tamos. Tampoco val con asoleyar artículos d'opinión, acudir a les principales movilizaciones sociales del país o plantegar alternatives al estáu de les coses que nos arrodien. Toa esta xera ye necesaria, pero hemos d'arriquecela con una propuesta más ambiciosa que nosotres llamamos Asturies 2027. Pero, ¿qué ye Asturies 2027? Ye un alcuentru colos sectores más dinámicos, pa que sepan quién somos y ónde tamos. Pa que s'arriquezan de los nuesos análisis y pa que nos apurran les sos propuestes y prioridaes. Ye aver a daína a asociaciones culturales, sociales y vecinales, a sindicatos, instituciones y organizaciones polítiques. A actores sociales clave pa facer palanca y tresformar la realidá social y nacional d'Asturies dende una óptica rexeneradora. Ye, a la fin, facer d'Aína un reflexu de les necesidaes y los deseos coleutivos p'algamar un'Asturies meyor. Pa consiguir esa meyor versión de nosotres mesmes y mesmos que sabemos que ye posible y necesario llograr. Pero pa dar un pasu hacia la sociedá necesitamos vos a toes y toos, simpatizantes, afiliaes y militantes. ¿Cómo vos proponemos facelo? Precisamos de la vuesa conocencia sobre la realidá a pie de cai. Naide meyor que vos pa indicar con quién hemos falar en cada llugar. Onde hai seutores interesantes en movimientu, quien tien de conocenos de primer mano. Ónde aconceyar, a quién tenemos que sentir y quién tien que conocer a Aína pa trabayar simbióticamente n'estratexes y oxetivos que vayan nel mesmu sen. Vas ser tú quien nos oriente y quien garre la iniciativa, pa xuntos y xuntes, como organización, espurrir dende l'oriente al occidente hasta l'últimu requexu d'esti país. Que nun quede naide ensin saber qu'hai voces nueves diciendo coses nueves. Cola iniciativa Asturies 2027 abrimos un procesu col que queremos llevar la nuestra ferramienta política a cientos de coleutivos y espacios. A miles de persones pa que prenda la idea d'una Asturies nueva qu'ha dar el so primer pasu institucional nes vinientes eleiciones asturianes a la Xunta Xeneral y a los conceyos. Nun queremos ser otra opción más. Queremos ser la solución. Una organización útil, dende equí y dende agora. Tenemos 3 años de llucha per delantre p'armar una alternativa escontra los discursos d'odiu pa con tolo que ye esti pueblu y, al tiempu, p'andar caminos nuevos con xente nuevo. Y asina fuxir de la decadencia social y económica, de la murnia y la falta d'autoestima que tamos viendo na Xunta Xeneral y en casi que tolos conceyos. Tirar pola idea Asturies 2027 ye da-y una oportunidá a la ilusión, a la autoorganización, a la querencia polo que somos y queremos siguir siendo. Recoyer lo meyor de la tradición sociopolítica y cultural asturiana p'anovar los discursos y presentase, más que delantre la sociedá, cola xente del nuesu pueblu al llau. Diximos que díbemos abrir camín y fixímoslo. Llueu que díbemos afitar un espaciu onde fuéremos quien quixéremos ser. Entós, llamamos al enfotu. Agora, con tol puxu, glayamos. Al altu la lleva. Que ponemos la nuesa mirada nuna data que nun ye más que l'entamu de too. Asturies, 2027. Vamos espurrir a tolos requexos.